Ok. So, donc, la première question, c'est où est-ce que tu es devenu? Où est-ce que tu es né, ton ville? Je suis venu au monde à Saint-Boniface, l'hôpital Saint-Boniface, Oui. dans le Manitoba. C'est là que je suis né. Et Et, puis, nous demeurons dans la ville de Winnipeg jusqu'à quand j'ai eu 1 an et demi. donc, Après 1 an et demi, nous avons déménagé de Winnipeg et puis nous avons déménagé à Ely, Manitoba. Un petit village à peu près 30 000 à l'ouest de la ville de Winnipeg. Et puis là, j'ai demeuré jusqu'à temps que nous avons déménagé à Vancouver quand j'avais 17 ans. Je suis allé à l'école quand j'ai tourné à 6 ans. Et puis j'ai été à l'école au grade 10. Et puis après le grade 10, j'ai arrêté l'école. Et puis j'ai pas pu aller à la high school, l'école haute, l'école secondaire. parce que Ça, ça suffit aussi. il aurait fallu pour moi d'aller à la ville de Winnipeg, et puis c'était presque impossible de faire ça. Ça fait que j'ai été travailler pour les fermiers, à conduire les tracteurs et les voitures, travailler avec les machineries pour la ferme, jusqu'à temps que j'ai devenu 17 ans. Après 17 ans, j'ai décidé de venir à Vancouver parce que j'avais 3 frères qui travaillaient ici à Coquitlam, dans les moulins à scie. Et puis, il y avait beaucoup d'ouvrages à Vancouver. Ça fait que j'ai déménagé de Ely et puis j'ai venu à Vancouver pour travailler. Et puis, j'ai travaillé le reste de ma vie dans la province de Vancouver, la Colombie-Britannique. Oui. Ok, Jean, une autre question. Donc, tu as une grande famille, oui. Combien de sœurs et frères? Tu as dit tu as 3 ici, Euh, mais j'ai été bien chanceux d'avoir eu une bonne mère et un bon père. Et puis, j'avais 14, 14 frères et sœurs. 9 sœurs et 5 frères, et, à part de moi. et tu habites sur une ferme, oui. Euh, non, quand mes parents avaient coutume d'habiter sur une ferme, Oui. mais avec le plus vieux de mes frères et mes sœurs. Mais moi, par le temps que j'étais assez vieux pour aller à l'école, commencer à l'école, mon père avait déjà déménagé de la ferme et puis il avait mové ou déménagé au village.
la ferme était pas au village, était à peu près 3000 du village. Mais moi, quand j'étais assez vieux pour aller à l'école, nous demeurons au village. Et puis, en ce temps-là, le plus vieux de mes frères et mes sœurs déjà commençait à travailler dans la grande ville de Winnipeg. Et puis moi et puis mes 4 jeunes sœurs, nous demeurons à la maison avec maman et papa, où nous allons à l'école. Donc, tu viens ici au Coquitlam pour travailler ou quoi? Tu as travaillé Quand, quand je suis arrivé à Coquitlam en 1953, j'ai travaillé dans un moulin à scie, Flavel Cedar Mills, à Port Moody, pour 6 mois. Et puis, après 6 mois, ils m'ont lâché parce que c'était l'hiver, le mois de décembre, je pense. Et puis, il y avait les jobs les travaux? n'étaient pas. Il y avait. How would I say that? La compagnie a réduit Oh, ok. les jobs, les ouvrages, parce que dans l'hiver, c'est pas si occupé que dans l'été ou le printemps. Ça fait que j'ai retourné au village à Eli pour le reste de l'hiver. Et puis au printemps, je suis allé travailler à McArthur Falls, dans le Manitoba, sur la rivière Winnipeg River. Et puis je demeurais avec mon beau-frère et ma sœur pour ce temps-là. Après ça, je suis revenu à Colombie-Britannique. Et puis là, j'ai travaillé à BC Box pour 2 ans et demi, à faire des boîtes pour différentes choses. Il construisait des boîtes en bois fait avec du cèdre, du bois cèdre, pour apporter du beurre, pour des ammunitions, pour différents produits. Et puis j'ai travaillé là pour à peu près 2 ans et demi. Et puis après ça, ils m'ont lâché parce que encore les ouvrages, pour réduire les ouvrages. Et puis la compagnie était en plein de fermer les portes. Parce que quoi? Pourquoi? Parce que c'était une vieille compagnie et puis je pense que je sais pas au juste pourquoi. Mais le moulin était un vieux moulin et puis il coûtait, il était bien cher à faire marcher. Ça fait que je pense que c'est peut-être pour ça que la compagnie avait commencé à réduire les ouvrages.
Et puis, les jeunes hommes qui étaient les plus jeunes sont fait lâcher. Ça fait quand j'ai perdu mon ouvrage là, j'ai été dans le caribou, travailler dans le bois avec deux autres de mes frères à, à Williams Lake. Can you stop it now? Supper's ready. Et puis, j'ai travaillé. It's not working. No, it's gone. Oh. Et puis, j'ai travaillé avec mes frères dans le bois au Caribou. Et puis, en 1957, au mois d'avril, j'ai revenu à la côte, il appelle la côte, c'est la ville de Vancouver, à la côte de l'océan, le Pacifique. Et puis j'ai commencé à travailler pour la compagnie Pacific Veneer, à construire des feuilles de veneer, plywood. Et puis, j'ai travaillé avec eux pour 41 ans. Et puis là, je me suis retiré. Quand je me suis retiré du travail, la compagnie avait changé leur nom à Canfor, une compagnie de BC Forest Industry. Et puis j'ai travaillé jusqu'à 1997, au mois de juillet, je pense. Ça fait que j'ai travaillé là à peu près 41 ans. Après ça, je me suis retiré et puis je suis comme ça maintenant.